Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Januwari 2025, roibaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cén hóboror surkí ókkol. Ramre Conimo farat mazé militeri kounsile bumbari gorí 26 zon Rohingya mari félaiyé. Bangladecót gólibolla kucíc gorédde thaimot mazé 58 zon Rohingyare BGB ye dóri félaiyé. Cokto toónot militeri kounsile bumbari gorí no zon pablik mari félaiyé, 30 zon zohóm faiyé, aró oinno oinno toón ókkolor mazé larái zari asé. Boidecór hóboror surkí. Uttor Gázar eskul ekkánot mazé Israilor zalem fous ókkole bumbari gorí ancto zon Folostini mari félaiyé. Hóboror húlasa. Arkan Ramre toón Conimo farat mazé militeri kounsile bumbari gorí 26 zon Rohingyare mari félaiyé, 27 zon Rohingya zohóm faiyé, mari félaiyé dé ar zohóm faiyé dé hítarar 398 wán górot mazé bumbari goijjé dé héçe oindóriyóre furi giyé gói dé híyan Disembor mácor 10 taríkor din riport mozin zana giyé. Bicí doromoro goríyóre zohóm faiyé dé 12 zon, gaat mazé mazíla mazíla zohóm faiyé dé 15 zon, beggúne mut milaiyóre 27 zonor uore pablik ókkole zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Zalem militeri kounsile jet plane loiyóre bumbari gorí Conimo farar doóin rekkuwa, ar mazor rekkuwa, uttoror rekkuwa, bicí doromoro oncolonor zoriya beggúne 398 wán gór furi giyé dé híyan zana giyé. Gór ókkol zoille dé thaimot mazé góror bútore gura fuain ar burá manúic ókkol accíl dé hítara neeli nofarí oinot mazé furi giyé gói dé híyan zana giyé. Iín baade yó lac ókkol añzi giyé gói ar mori giyé gói dé lac ókkolore ehón foijjonto tuai fa no za hoiyé dé híyan zana giyé. Militeri kounsile atokbadi Mok ókkolore bumbari gorér hoiyóre fottí toónot Rohingya ókkolor farat mazé ar górot mazé bumbari goríyóre ehón Mok pablik ókkolor morar gonattú baró Rohingya ókkolor morar gona barí giyé dé híyan zana giyé. Dunú dhaáyor dormiyanot mazé larái goríyóre mazé hále Rohingya ókkolor morar lac ókkolore oinot, murat, ferat, hálot, kulot, fanit, mas ar murar januar ókkolor adár banai félaiyé dé híyan zana giyé. Arkanor Busidong toónottú 58 zon Rohingyare Bangladecór címar elaka Alikodom Noyafara bái bekanuni sur gorí címa fárai góledde thaimot mazé Bangladecór címa sói BGB ye Januwari mácor 11 taríkor din binná 4 baze dóri félaiyé dé híyan zana giyé. Bangladecór hókumotor riport mozin Bangladecór hékultu Bangladecítte ókkole modot gorónor zoriya Bormáttu címa fárai aiyé dé gura fuain, maiya fuain ar burá manúic ókkol só 58 zon Rohingyare Bangladecór címa sói BGB ye dóri félai faijjé hoiyé dé híyan zana giyé. Tará gari ar becá becí motor saikol loi aiyé dé thaimot mazé dóijje dé bekanuni címa fárai aiyé dé fañs zon Rohingyare sek goijjé dé héçe dóra háiye. Hítarare bekanuni címa fárai aiccé dé hétolla Alikodомor fulicor gáñthit mazé loizaiyóre sek gorédde híyan zana giyé. Dóra háiye dé Rohingya híinore Bangladecór hókumote wafes férot dibolla kucíc gorédde híyano zana giyé. Alikodомor tánar fulicor zimmadar Mirza Zahiduddine Rohingya ókkolore honó kec loiyóre ziyól no mari sek gorí baade Bormár hékule wafes far gorá dibo hoiyé dé híyan zana giyé. Cokto toónot militeri kounsile Januwari mácor 11 taríkor din binná bumbari gorí no zon pablik mari félaiyé, 30 zonor uore zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Toónot mazé góror manúic ókkol asé dé zaga ókkolot mazé ar bazar ókkolot mazé militeri kounsile bumbari gorónor zoriya kessú pablik ókkol mori giyói ar kessú zohóm faiyé bóli Mog bagir midiyat mazé hoiyé dé zana giyé. Ehón militeri kounsile endilla goríyóre bumbari gorédde honó zagat mazé pablik ókkol hefazot nái. Ar honó mikká boibar tíyaibar zaga nái buli ekzon Moge midiyat mazé hoiyé dé híyan zana giyé. Héndilla Rasidong town Anguma Maijjásong soror hañsat military kaunsiye bumbari goijjé dé híyan zana giyé. Atokmadi Mog bagi ókkole Rasidong townor Anguma soror hañsat mazé zaga loiyóre gáñthi bañdí táikke dé héçe Januari macór 11 taríkor din raitor 3 baze military kaunsiye bicí doromoré bumbari goijjé dé híyan zana giyé. Héndilla Erawadi dhéngor Fosim townot military kaunsiye 13wán terak gari loi ar jet pilin loi fanir nebi loiyóre Mog bagir dormiyanot mazé bicí zurfur larái soillé dé híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Uttor Gázar Jabaliya Al Bala eriyat mazé rifuzi ókkol táke dé gór uccí ókkol asé dé Zainab Al Wazir iskul ekkanot mazé Israilor zalem fous ókkole bumbari gorí gura fuain ar maiya fuain só ancto zon Folostini mari félaiye buli Al Jazira midiyat mazé hoiyé dé zana giyé. Gázar hefazoti ham gorédde Al Jazira midiyar manúic ókkol ar dhaktor ókkolore laráit mazé mari félaibólla erada loiyóre Israilor zalem fous ókkole lagatar hámela gorát asé dé híyan zana giyé. Gázat mazé Israile larái gorí 46,537 zon Folostini mari félaiye. Aró 1,09,571 zon Folostini zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiye dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor iyé dé eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya biyaggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.